Yeah! Ezala basali na Nzambe, opesanaka mbote, koyinana te. Mpona bakristo mpe ya Royaume-Uni, Nzambe apambola. Bato ba décoration. Jamais bato ntango bakufi, omona chauffeur abanda kokela bato mosusu, fo azongisa bafamille oyo bakufeli bato oyo bafutaki transport. Wana eza likambo na Nzambe. Bato ozotambola. Bakozala kote te. Eza na pena kotya Nzambe kote. Oh, Yahweh. Nasali mokili yango nini, namona pasi ya boye? Nasali mokili yango nini, na mérité pasi oyo? Pasi ya motindo boye, nga nakoka na ngai te. Tinanga mawa, tinanga orphelin. Baza moto moko kaka wana. ve. Wa Makiele. Président. Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Ya José, mbongo nde osali ngai mabe, ngai Matie, nabefa ndeko na famille nini, baninga nyonso moto na ndeko na ye. José, osilisi nga bafiele, nalala wapi o mama? Mpe koza ye likambo lizwi ngai leki monene. Mami ya matonge, likambo lizwi ngai lipesi nga liboma. Moziki 100 kilo, likambo lizwi ngai leleki nga nzoto. Kosala ema losanso, likambo lizwi ngai likomisi nga santo mama. Tiani ni Antoine, désolé na mère na biso, bakosanaka te. Président Milos, en tout cas. Ndenge osala biso. Wana ni Antoine, président Somo, ni Antoine. Tiani. Na moto azali. Toloko mbele ni akena. Bamosusu basambelaka na Katolike. Toloko mbele. Bamosusu na Beverlong. Bamosusu na Diefote. Bamosusu. Tiani. Na Marie Carré. Voilà. Nzambe, ndenge toyokaka, mangomba nyonso wana natangi, bayebi ke soki moto Yawe, okoki koyebisa bango mokolo mosusu, bayebisa biso epai tokendeke te. Nzambe. Mama, meni par contre azunza. Uwa tisi twena dernier veillée nge, zungu ti. Masolo meme, nsino meme masiku. Nge ni nge ta sala mfumu kanda. Samu meme nsoni me ntama, fwa sendo. Tiwisa tia kota. Bakento, bakwela, basala, babuta, babokesa. Samu ni samu bana ti mu kanda. Ya bana facilité mu yirika yo. Nge beno sa kuntela, bo kuntela musomo. Pouvoir ya kanda ri kumenti ya. Donc vraiment, tiwisa tia kota. Samu ni samu baneto. Kuma tuba tukwenda, meme sini kuma yilama. Masolo me wa shita. Meni baron ta zonza. Wa shi kuntela, kanyana muntu wanje shila kimfumu tiko. Ndi walendi kutika kanda. Bantu babansoni be mu kanda, basala, babokesa. Bakento, bakwela, babuta. Ka bakondwa ni tima. Majana na mama ni bebe kumputu, wa kuntelele. Babokesa, basala. Ka kuna jambo ya bili kulemba nako. Samu ni samu, ni baka tia kifumu te. Kuna kwa ni zonza kwa yilama. Namu tata mama. Weso kwa kikungana, muna kumani mata kusamuna. Weso kwa kikungana, basala na bokesa. Babiba bakunzakarala. Samu ni samu. Bongo za ba facilité mu baka. Basala na bokesa na salisa kanda. Kanda ya sala ni mene kutela, bantu ni kusonga ku cimetière. Wo bansukini. Tiwisa tia kota. Samu na ntama ta losambi. Lenza za nsoni za ntama, lenza za nsoni za sebuka. Ka kuna jambo ni kulemba naku. Tuseke kwa mu difficulté. Nzambi kasala mu kanda ri. Bakento basala, bakento babuta, bakwela. Iyo basala dot, mariage, bakwela. Bendi ku matu. Bo batalo babuta, babuta. Bo batalo basala, basala. Bo beneti na kimwa fwanzi agitation. Batuna tizunzu tia kota mu kanda. Sa touché mwana wa wansoni, sa tizunzu. Ni kukenda lomba. Pouvoir wa shikungana. Ekuta tizunzu tia kota mu kanda. Ni basaka ya samu. Ni amansoni mendi ku matu. Ka kuna jambo ni kulemba naku. Samu ni samu baneto. Babana facilité. Kanda ra bokesa. Bantu bansoni mu kanda basala. Tiwisa ta lomba. Protection divine ta lomba. Tondele vraiment, meme sino wa tindela. Vraiment, ngana ngulu. Ngana ngulu, babiba bakunzakarala. Umani, umani kota, samu, samu ni ta. Wa wa kanda, wa yilama. Tondele. Matondo mamingi. Ina kele mama Zo, ina kele mama Jan, ina kele mama, ina kanda na kono, ina bakele. Wa muntu ni bakweyene, ina tabasa mwashi. Mwana baka kota, kabana fefe, esa muno kata yilama wa yilama. Bonte, wonso, benga kandari. Atu kondwa ni samu, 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 watu, sina muyirika, wa yilama. Babansoni bakento bakweyende, baba admirer. Baba admirer. Mwana kuba wakwenda kaba admirer. Kaba différence. Non, kuba wakwenda. Kwenda lomba mama. Sala mu kati na kanda. Sala. Atu kondwa ni samu. Kubara simu tishila. Samu ni samu baneto kwa yilama. Samu ni samu kata problème yena. Kwa ya baka solution. Baji mene kutu zonza ku cimetière. Tiwisa ta lomba. Ina yani ba mama Ringo, mama Jana. Besari bebokese. Ina bakele pimpa mwini. Ako na samu lele wa kuila. Meme nsoni mende kwa. Bana ngolo, bana force, bana courage. Mimi bayiriki. Be, kakuna muntu ni mayirika. Ka baba ni mayirika. Vraiment, mukonzi wa bayengi, ni samu mingi. Nzambi kaba nawu. Na bakebe, bele sari, bele bokese. Samu wa nani wa ba na solution. Na kuna nsamu lele kuko baka solution kwa bawu. Kanda dia Nsoni. Samu ni nsamu. Wanu maka kwenda, ka ba na faveur. Wanu maka kwenda, ka ba na faveur. Wanu maka kwenda, ka ba na bénédiction. Kuba bana ba kanda, ni ba bakento, ba bakala, ba baka bisalu, ba sala, ba sala, ba bokesa. Na kuna nsamu wa lele. Kutondele mama. Enda kuma ukote. Mu bonheur ta diamina. Mu honneur ta diamina. Mpangi zaku basariri. Bayirikiri mia meso. Vraiment, matondo mamingi. Wo bantu minene. Matondo kutusuka. Beka kanda di. Beka kanda di. Lusolo lwa sala mu kanda mu. Lusolo lwa sala. Ba mama Marie babokesa, ba mama Jeanne babokesa, ba mama Jeanne babokesa. Bana ba ba na titsungu. Bana ba ba na titsungu. Bakento bakwela, ba basa dote mariage. Babuta. Wo ta lombo buta ka buta. Wo ta lombo sala ka sala. Wo wena nsamu ta mu, kusa difficulté, ka baka solution ya nsamu wo. Wo kwa batele mwana wo mu kanda mu. Merci beaucoup. Tutondele mama. Baji, kunja mu tukwenda, kula mort, kuzo tukwiza, tukwenda ku l'église, après tukusisa kunja. Mais maintenant, me yoka bubote. Matondo mamingi. Yo bantu bini. Baji mu kutusunza. Nge we Nzambi ani, o, iza. Beto kuwa mulemvo ya beto. Rendez-vous ya paroisse ya me kulunga. Donc, ni kuna. Beto ke kulomba na dikanda. Ya dikanda, dibundu ke. Pesa mpe mbote ya masuka na mama. Après, beto me kwenda. Kintu bakwila babuta babukisa. Nzenza za nsuni za ntama zazenuka. Kanda rendu ku matu. Ni awa shidi ntila. Nka wa salamu kashirita. Zunu mukanda. Kulumuna bénédiction mu kashirita. Kulumuna bénédiction mu kashirita. Kanda ya bukisa. Bakintu babuta, bakwila. Samu ni nsamu wa tuyirika twendi ku matu. Samu ni nsamu wa tuyirika mu lemba na jibuka. Ika wasala kashirita. Luzolo kwa ntalumba mama kashirita. Atuvuka. Ndawu mabukuti. Kukeba, taba chimpala ketu banso, taba kana cha ngemu. Atuwamba na nkumbu aku ina ya nlongo. Lukwankila, na nsamu kandi kutekuteka. Mama Dikuri Georgine. Ya ini dikanda ya nge ya Sikola Populaire. Kutana na tata ya beto Nzambi na bayina ya dikanda beto tekilaka kuna. Ni yau yina Sikola me kuzungirila nge awa. Secteur ya nge kele awa ya Saint Jean Bosco, kintwadi na bakuluntu ya diocèse ya Sikola Populaire. Ni kuna mama. Bika dibundu yina nge me kubika, yandi kusala mbote na lutumu ya Nzambi. Nge mpe me kwenda pema na kizunu ya Nzambi. Diambu ya nkaka ya kuzonza na nge ikele ve. Mama, kwenda mbote. Kwenda mbote na mama Georgine, kwenda mbote. Ye, ye, ye. Mama tula chapelet. La paix du Christ. Amen. Beto zola Nzambi. Na bampangi ya beto mpe. Tazoleno Nzambi. Na bampwana eto mpe. Aimons le Seigneur notre Dieu. Et le prochain comme nous-mêmes. Na ntangu yayi beto mase kukuwa biographie ya mpangi ya mama ya beto, qui était Maman Tifudi Georgine. Date de naissance, le 9 janvier 1945, à Ndjili, Kinshasa. Père, Fouka Joseph. Mère, Meudieta Henriette. Bau nyonso zole yayi bikaka beto na luzingu. Mama Georgine, zwaka batema ya yandi le 16 novembre 1957 à Ndjili, kuna na Kinshasa. Eucharistie le 17 novembre 1957, kuna pe na Kinshasa na Ndjili. Confirmation le 25 mai 1958 à Kinshasa. Yandi me kukwiza na Pointe-Noire kwaku en 1979. Yandi me kukuma na paroisse ya Saint Jean Bosco le 1er juin 1979. Date d'entrée dans la Schola Populaire ya Saint Jean Bosco le 1er novembre 1979. Droit d'adhésion ya yandi, yandi kufutaka yawu na mois ya mars 1980, kaka kuna na Saint Jean Bosco. Yandi kusalaka mariage ya Nzambi le 23 novembre 1990, kuna pe na Saint Jean Bosco, bawu na tata Tantou Germain. Yandi yayi pe bikaka beto na luzingu. Mama me kuzwa retraite ya yandi le 30 octobre 2016 na Saint Jean Bosco. Yandi me kubikila beto mwana mosi ya bakala. E yandi me kubika beto batekolo nsambwadi. Que la terre te soit légère, maman Georgine. La paix du Christ. Amen. Beto zola Nzambi. Na bampangi ya beto mpe. Na ntangu yayi, beto nyonso ke kutelama, kuyonzama, samu na kutanga hymne national ya Schola Populaire. Kaka beto mama, Nzambi aussi me kubokila mama. Mama Tshifudi Tshifudi, kota ya nge na kizunu ya inzo ya Tata Nzambi, na lumbu ina ya baptême ya nge. Bayaya luzolo, beto telama na kukengila mpe kuwa ngolo ya kiese. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Mama, nge me kuma nzonzi ya beto. Mutindu nge me kukwenda. Mais si kwa kupeza, kuna bambumbu. Donc, de la santé, ya kuna chilinga. Oh, tala mbokeleze, tala mwana, tala mwana, tala basungo kubani. Mais beta katikisana cimetière. Ils souhaitent ça. Mais nous sommes les premiers à larguer les infirmiers et les infirmières. Qui est ce monsieur le maire là, que je connais ? Il y a pas. Alors, pour finir, maman, aujourd'hui, on a lu les lectures du jour parce que tu es dans l'octave du Pâques. Donc, tu es ma Pascaline. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire Mapamboli pamba pamba. Bayina salaka samu na munu Nzambi kulemvula ni. Quel que soit, regardez. Dans le village, c'est pas comme ça, mon frère. Beno kwenda na cimetière, beno kwenda, on fait ça pour vous, en fait. Il y a des gens qui viennent à l'église, maboko pamba, maboko. Et c'est ce que moi, je ne veux pas. La messe n'est pas l'apanage des prêtres, mais c'est pour tous les chrétiens baptisés. Les musulmans ne le font pas. Les catholiques ne le font pas. Regardez chez les islamistes. Kwenda na luzolo, mutindu nge mosi me kuzolaka yawu, ya me salama aussi. Ton ange gardien a été très dur pour porter ce message. Donc, ata mosi asabuli par respect. Par respect. Vraiment, ata mosi. Pour Georgine, notre sœur défunte. Pour nous tous ici rassemblés, que notre foi soit plus forte que notre peine et que nos regrets ne soient pas sans espérance. Ensemble, prions. Pour ceux qui souffrent, afin qu'ils ne se croient jamais abandonnés de Dieu, ensemble, prions. Pour l'Église, afin qu'elle révèle au monde que le Christ est Seigneur des vivants et des morts. Ensemble, prions. Mfumu ya beto Yezu Kristu me vumbuka na lufwa. Ni yandi muntu nge zangulaka na diboko ya nge ya bakala, Nzambi Tata ya beto, beto ke bondila nge na kusadisa beto, kotisa kilunzi ya nge na kati ya makabu yayi, samu na ya kuma nzutu na menga ya Yezu Kristu Mfumu ya beto. Na ntangu ina batekisaka yandi, pe na ina yandi ndimaka yandi mosi mpasi ya lufwa, yandi me baka dimpa, me tonda Nzambi, me bukuna yau, me pesa yau na bilandi ya yandi, yandi me tuba ti: Beno baka, beno kudia yau beno nyonso, yayi ni nzutu ya munu, ina me pesama nsamu na beno. Bubu matin, lumbu ni lumbu, levukela beto, mutindu beto ke levukela bampangi ina me sala beto imbi. Keba beto na kubwa na masumu ve, kasi katula beto na imbi. Tata Nzambi, kwenda katula beto na mambu nyonso ya imbi. Pesa beto kizunu na luzingu nyonso ya beto. Na bulemvo ya nge, katula beto na masumu. Pesa beto ngolo na ntangu ya mpasi. Zinamane ha lwenda lwaku, me nge nkekolo, watunga wasoba ntima. Nge wata mu zu diaku, otambuli ndunzi mu ntima andi, ni me una na tata katambudi, ntima andi temese o, a Mfumu e. Ntima ni kembele Nzambi, lunzi kiani sakatale Nzambi, kalunzi kiani ni nge mwani, keri kiani ni nge a Mfumu e. Ntima andi kwengenge ni o tata, bonga o wasomesa o, bika wakela o tata, nate ya lufwa avue. Oh, jeune. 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 Comment va, ma? Ah, nge me charger, nge me. Tu chauffes, hein? Viviane, come on, come on. Ça me fait très plaisir. Oh, maman Tété. Chérie, dimanche, hein, tu m'attends. Doucement. Malembe, malembe. Papa. Point peu l'oncle. Tala, tala. Déposez maintenant, déposez. Bana yimba. Bweni? Ah? Elle disait qu'elle voulait parler. Ah, sans haut-parleur. Sans haut-parleur, calme. Elle pleure d'abord. Elle pleure. Ouais, mais haut-parleur, après, chérie, volume, s'il te plaît. Miame nsoni, mpangi zaku za nsoni ku Mputu, ba beni bayirikiri miame nsoni. Yaya ni peko atalomba. Tidzunu kwa baba shiri mpe. Kondo kwa bakana. Tidzunu ya yala beto lombele. Mu famille nge beni zebi ya zebi ka bwena. Mais tata tidzunu. Ba Marie, ba Jeanne, baba nsoni. Bayirikiri mo bayirikila yaya. Donc, ana mpe bweso kwa bawu mpe bayirikiri. Ayaya bo ni kutela. Nanzana nsamu ni kutela ko ma Apolline mpe ni mbote kwa kutambikiri mpe. Tamfuka bwana bubote. Atiataka kubwana mpe bubote. Donc yaya yenda bubote yaya. Yenda bubote, miole pele ntoto pele yaya. Baba soba kubwana bubote yaya. Iko kwantele manisha. Nsoni za ntama za zenguka. Takala ba muntu. Taba na la paix. Bakento bakwela, babuta, babongisa. Samu ni samu ba neto bayilama. Miole mia beme jukuka. Vraiment, beto na mfunu mpe. Ndabu majita ba yambu. Ba Mampandu. Ba Maumba, bwana. Kanda ba mu tidzunu. Tasala tabongisa. Teta longa. Dzunu ma. Yawa shiri. Mama, makambo nyonso olobaki na ngai nakosala yango. Nakobosana ata moko te, mama. Nakosala. Kende malamu, oumeli mpe trop na pasi. Nakopema, mama. Nakobosana ata moko te. Pesa. Au revoir. Mazono meni tamfuka ni tazonza Amerika. Beto ziturisa kundia. Yenda bubote. Beto beta sala bubote. Ni beno tele la paix lombele kama batitu. Beno sama mi beno. Kandala ba bubote. Wisa. Bakento bakwela, bakala basala. Bobe ku Mputu mpe. Baba bien. Na batina tuwe na bakuma bansoni. Yenda bubote. Fola beto bansoni, kuna muntu sala. Bon, ni bo bansoni. Bon. Name bigana. ntima tieleka, mambu ya yandi. Mama, baba santoto mukati. Kani? Yaya na bayaya. Yaya na bayaya. Ngoyini ya nge. Quoi ? Mon père, ça. Ke sa ku remplacer na kisika ya yandi, samu ti mabama nseke mana mafwa, mana mayingana. Tata, matondo samu na luzolo nge me kusala na beto. Beto me lomba nge yawu na nkumbu ya Yezu Kristu, Mwana ya nge na Mfumu ya beto. Beno na yandi na Kilunzi Kisantu, Nzambi mosi ya seko. Amen. Amen. Nkembo na Tata na Mwana na Kilunzi Kisantu. Mutindu ya vwandaka ntete, kuvanda ntangu yayi, na ya ke vwanda seko. Amen. Bambangi nyonso ya Luganda. Bambangi nyonso ya Luganda. Basantu nyonso ya zulu. Na nkumbu ya Tata na ya Mwana na ya Kilunzi Kisantu. Nzambi kuvwanda na beno. Baba, malwenda, disco na malwenda. Malwenda.